Esimese peatuse tegime Tuuresti messile Toila spa-boksis. Paljudel on koht nimega Toila tuttav. Slõugan on ahvatlev, elamused iga ilmaga. Millistest tervistavatest protseduuridest saab Toila spaas külastaja osa? Toila spa hotell pakub nii ravi kui lõõgastusvõimalusi erinevas vanuses inimestele, aga millest ma tahaksin praegu rääkida on meie uudis. Ehk selline raviprotseduur, mille järgi inimesed üle Euroopa ja ka kaugemaltki on siiamaani sõitnud kuulsasse Tšehhi kuurorti Karlovi vaaridesse, aga praegu ainukesena Eestis pakub sellist ravimeetodit ka Toila spa hotell ja see on karboksüteraapia. Et selline keerulise nimega küll protseduur, aga lihtsamalt lahti seletades tähendab see seda, et see pakub leevendust liigese valudele, lihaspingetele. Et selle protseduuri tulemusena võivad need kas täiesti kaduda, vähemalt aastaks ajaks või vähemalt leevenduda. Ja toimib see siis nii, et süstitakse süsihappegaasi naha alla ja selle tulemusena siis nahaalustes kudedes paraneb verevarustus ja kõik need pinged ja valud seal leevenevad. Teil on olemas veel üks päris huvitav pakett, mis on mõeldud meestele. Mida see meeste pakett sisaldab? Lisaks kõigele muule kasulikele protseduuridele sisaldab see ka tervise uuringuid ja analüüse. Et kui naised tõesti hoolivad rohkem oma tervises, siis mehed jätavad jah selle viimasele minutile. Et praegu ongi hea võimalus üles kutsuda mehi, et minge meie kodulehele toilaspa.ee ja tutvuge paketiga Mehe tervis. Sest tervis on tõesti väga oluline. Ma tean seda, et üle Eesti on kiidetud Toila terme. No milles siis nende Toila termide võlu ja uhkus seisneb? Selles, et me oleme kõige vanem saunakeskus Eestis, aga näeme välja nagu alles eile valminud, sellepärast, et me kogu aeg uueneme. Pidevalt mõtleme välja mingisuguseid uusi atraktsioone sinna. On tekinud juurde ka mõned uued saunad. Et kes ei ole Toila spa hotellis ja meie termides ammu käinud, siis ma kutsun teid üles tutvust uuendama. Sellepärast, et me üldse uueneme kogu aeg. Näiteks alles avasime just eelmise aasta lõpul ilusa uue juurdeehituse, kus leidsid endale ruumid endisest avaramad meditsiinilise diagnostikakeskus, ravivõimlemissaal, jõusaal. Üks uuendustest, mis meil nüüd kohe-kohe ka käiku läheb, on näiteks savituba, kus saab ise endale oma kätega suveniiri kaasa meisterdada. Et me oleme mõelnud ka perede peale ja laste peale, et lisaks sellele, et meil on lastele oma paketid, lausa lastele mõeldud protseduuridega, saavad nad laste mängumaal aega veeta, samal ajal kui vanemad käivad protseduuridel või siis täiskasvanutele mõeldud saunakeskuses. Suvisel perioodil on võimalik väga toredal väljakul minigolfi mängida ja loomulikult, kui inimesi tavaliselt huvitab meie juurde puhkama ja ravile tulles ka see, mida lähiümbruses huvitavat ettevõtte saab, kui meil pikemat aega viibida, siis ei ole Toilast üldse kaugele vaja minna, sest Toila on kultuuriajaloost niivõrd pungil, et tulge ja võtke näiteks Toila külaraja kaart ja minge avastama. Mererand, sadam, park, orupark täpselt vahetult meie kõrval, et see pakub pikkadeks päevadeks huvitavaid avastamisvõimalusi. Ma vaatasin, et teil on siin ka buklett laua peal varietee, nii et selleks ei peagi mitte pealinna varieteesse minema, vaid kui tuleb teie juurde tervis parandama, siis te olete mõelnud sellel, et varietee tuleb külalise juurde. Igal reedel, täiesti kindlalt igal reedel on meil varietee programm ja see on väga soositud ja üle Eesti inimesed tahavad sellepärast reedeti just nimelt meie juurde tulla, et näha seda vägevat varietee programmi. Nii et kes on selle kunsti austajad, siis tulge vaatama ja te ei kahetse. No varsti on käes kevad, inimesed ikka kurdavad kevad väsimust. Kas ma saan ka selle kevad väsimusele leevendust, kui ma külastan Toila spa hotelli? Kindlasti saab, sest meil paistab päike aasta ringselt. Ja mitte selline päike, mis pruunistab nagu solaarium, vaid see on päikese simulaator, mis särab meil 4 või 5 korda päevas, siis tunniajalised seansid on Orhidee wellnesskeskuses. Ja seal saab inimene selle tunni aja jooksul sellest päikese valgusest kätte kõik selle kasuliku, mis seal on. Aga kahjulik on sellest elimineeritud, et ka jällegi tervisele väga kasulik. Ta on nagu valgusteraapia. Kui populaarsed on nädala lõppu paketid?
viis päeva ollakse tööl ja siis kusagil reede pärast lõunal tullakse ja pühapäeval minnakse tagasi koju. Et just nädala lõpud ongi need kõige populaarsemad ajad ja eks see vist on kõikides spa-hotellides ja hotellides üldse nii. Et sellepärast ma kutsuksingi nüüd ka praegu üles, et kellel on näiteks vahetustega töö ja kellel on võimalik ka nädala sees vabu päevi võtta. Tulge puhake ka nädala sees kas või kaks või kolm ööd, et tingimata ei peagi nüüd päris tervet nädalat võtma. Aga nädala lõpud on rohkem rahvast täis, nädala sees jällegi on palju paremad võimalused lõgastumiseks. Ja kelle soov tekib siis, kus ta lisa infot võib hankida, mis teie kodulehe aadress on? Kodulehe aadress on toilaspa.ee.